Umkalu abu ne demek? Zulu dilinde her derde deva demek. Umkalu abu. Şurubunu yaptık. Şimdi vatandaş beni aradı. Çocuğu 4 haftalık. 4 haftalık doğmuş bebek. Bronşit zatürreye yakalanmış. 4 çeşit antibiyotik veriyorlar. Dedim ki çocuğu zaten doğduğumuz zehirlemeye başlamışlar. Ne yapacağım ben diyor. Ne yapacağım? Umkala abu. Yeni doğan bebeğe verilir mi? Verilir. Niye vermez? Çünkü ben kendim denedim. Biliyorum. Vereceksin günde 5 defa 5 damla, 5 gün sonra avuç dolusu balgam kusacak. Bitti gitti. Akciğeri balgam yiyor. Benim 4 numara oğlum da doğduğunda hastanede bakmadılar, Almanya'da ihmalden zatüre yakalandı. 4 çeşit antibiyotik verdiler. Gelip gidip kontrol ediyorum gizlice, dosya çekiyorum, bakın bir gelişme yok. Bir gelişme yok. Hiçbir gelişme yok. 4 çeşit antibiyotik. Eve verin, götüreyim ben dedim çocuğu, ben tedavi ederim. Yok, götüremezsin dediler. Tamam dedim, gittim eczaneden Umkalo abo aldım. Onlardan habersiz günde 3-4 defa, 5 defa, 3 damla, 4 damla verdim. 4 gün sonra çocuk avuç dolusu balgam kustu. Elleri, ayakları buz gibiydi. 5 dakika sonra pamuk gibi oldu sıcacık. Dedim ki hanıma ben Türkiye'ye gidiyorum. Çocuk burada hastane, sen nasıl Türkiye'ye gidersin dedi. Yarın eve gönderecekler dedim. Nereden biliyorsun dedi. Avuç dolusu balgam kustu. Akciğerde ne kadar pislik varsa attı. Eller ayakları buz gibiydi. Pamuk gibi oldu. Hiçbir şeysi kalmadı. Yarın muayene ederler. Eve gönderirler dedim. Öyle mi diyor? Öyle. İyi dedim. Ben Türkiye'ye geldim, çocuğu eve gönderdim. Bitti gitti. Denedik. Şimdi bir gün yine bu çocukta pseudokrup yakalandı. Dışarı çıkıyor dondurmuyor. Dışarı çıkıyor dondurmuyor. Durmadan soğuk şeyler, bronşite yakalanıyor. Limsa, 2-3 gün limsa alıyor, iyileşiyor, bırakıyor. Sarımsak deyip içmek istemiyor. Gel bakayım buraya dedim. 4 gün, bir ay kullanacaksın. Pseudokrup olunca tabii değişiyor. Araştırma yaptım. Boğmacanın tersi. Boğmacada nefes alamıyorsun. Pseudokrup gırtlak kapağı enfeksiyonu. Larenjit. Çocuk doktoruna götürdüm. Frankfurt Üniversitesi'nin çocuk kliniğine. O hemen yetiştirin, enhalasyon yapalım. Çocuk doktoru görünce zaten beyaz önlükle korktu. Yok, bağırıp çağırdı. Dedik ki doktor görmek istemiyor çocuk. Ne yapacağız? İlacı siz bana verin, ben enhalasyon evde yapayım. İlaç yok dedi. Nasıl ilaç yok? Viral enfeksiyonlarda ilaç yok. Ne var? Tuzlu su. Tuzlu suyla mı enhalasyon yapıyorsun? He. Evde tuz da var, su da var, ocak da var. Benim buraya gelmeme gerek yok o zaman dedim. Gerek yok dedi. Yapabiliyorsan yap. Yaparım. Eve gittim, tuzlu suyla enhalasyon yaptım. Biraz rahatladı. Ama kökten çözüm değil tabii. Sabaha kadar uyumadım. Araştırdım. Afrika sardunyası. Buldum, kullandırdım, bitti gitti. Pseudokrup. Yıllarca çocuğu perişan eden bir rahatsızlık. Edecekti yani. Anında tedavi ettik hamdolsun. Ha, benim komşum vardı. PKK'lı. Onun da çocuğu vardı. O zaman 9-10 yaşında. Onun çocuğu da aynı pseudokrupa yakalanmış. Gelmiş demiş ki hanıma, senin kocan bu işle uğraşıyor, bizim çocuk hastalandı. Dedi ki ne diyorsun? Adam PKK'lı olabilir, karısı belki çocuğun günahı yok dedi. Aldık ürünü verdik. Konuşmuyoruz ama o çocuk hastalığı için yani. Birkaç gün sonra polis geldi, dedi ki burada bir adam vardı, nerede? Ne bileyim ben o adam. Konuşmuyoruz zaten dedim. Biz onunla irtibatımız yok. Dedi ki o Esra Erol'un işine bulaşmıştı. Araştırıyorduk, kaçmış dedi. Kaçmış, Danimarka'ya kaçmış. Esra Erol'un kokain falan işiyle uğraşıyormuş.